Langsung na rosa tanan te kaisa katal video getini geto kuno blog liya tini kaisa kok sana bagi sang family 1 week den khasido 1 week sikang ang norok community wo kaisa post mani manu kasu ya panang mano ge ang Q&A video khlaima de sano nage post mani ta ge aro norok baksa na comment khaidi bai ne ge khaidi nai rong bising bre rong bisi bang na to sai mi asala rong mas mus tong fanu mano ge ga asuk to bang yang ke hai fana ang to asuk Q&A video khlaije ko gabon bagai kaisa khlai siwan han manchuka jara sungnai rok borokni bagi mane jara sungnaya jara ang khaidin sanai rok borokni bagi fana ang khlaijiwana asuk bangi fana ta ge norokano o video ni tolao comment section thang comment khaidi norokni je saimana muchung marok norok tam saimana muchung ano tui ani husband na tui ana ani family pura family na tui tam saimana muchung norok sungi mano ge jara ni agini kusam subscriber kata saimana na para boro te ani husband tam khaya amrok saimana da jara kujam rok ge jara kujam subscriber kata saimangla borok ani 1 year ba 2 years kana video na thangi borote nai tongnai ge bongni bagi nang specially katal subscriber ang bagi nang Q&A video khlainai ni tongo ge amono norok ni je sungna mujung marok sungdi ge ang je mansak dakti no reply rinani bagai try khlainai ta ge omsukno ang to te video kolok khlaili am kisi sana bagai se garon bisingan papai ko thui tongo bobro jani sijari no kono ঠিক করে gan mama school thangjak ge exam tongbla ge nogoda te kebo koroi an logun bagatla thangjak tini an bukrang ni te test khainani tongo ge asuke mane ani life busy chole tongo ta echarani exam te nogo sori rok hamya kai amon bagina ang blog rok bo ekdin mo yima yangi tongka yang wise ang mama ni exam ni bab kicha phano se gap kore ekdin phano phege se swngna ge bonot pora te achuknani mane langma hona jora kre hangi thangka ko ekdin ta ang ge boroni blog te khlainani blog khlaina hane phone tuyo kisa video khlaio gamu porke byang kamai thangte saimia mane muju se kringi thangwa amsungi thangwa ang gabon bagina gau jigon sa video amme tabuk sarapsa mama phaya jani ngate papa botu jani ge narno sairi siwana nai khlaimani se ge amono ge narok sungnai question sungnai na kom phanang tu bisi panang tu ang reply rinai gam sungno gatine bagi amsungnang sinai te koyekdin pore blog phayana khana rok ang rida mana saimia blog naigena ta